Əziz dostlar, kanalımıza abunə yazılmağı unutmayın. Bu, sizin bizə real dəstəyiniz olacaq. Къени дустар, канал хуьн патал ам кхьин герек я. Куьлуь-валмир, яру дуьгмедал илис. Им куь патай чаз зурба куьмек жеда. Дорогие друзья, не забудьте подписаться на наш канал. Это будет вашей реальной поддержкой. Азербайжандин виридалайни кьакьан хуьр тир Яргъикек КцӀар райондин чилерал экӀя хьанва. Ам гьуьлуьвай 2380 метр кьван кьакьанда ава. Хуьруьн са тӀварни Силибир я. Инаг тӀвар-мецера гьатнавай Силибирдин яйлахрин, дуьньяда вичин тай авачир суварин макан я. И хуьруьз зун сифте яз гзаф йисар инлай вилик, Силибирдин яйлахриз цуьк акъудайла, СтӀур патай фенай. Ана кьуд пад Силибирдин цуькверин кьил элкъуьрдай атирдив ацӀанваз, за жуван уьмуьрда сад лагьай гъилера акур и пагь атӀудай иервилер руьгьдиз, гьиссеризни фикирриз кужумнай. Силибир манини за гьа чӀавуз арадиз гъана. Силибирдин цуькнив гватӀа вирик, татайтӀа за вун икӀ хьурай лагьай. Силибирдин цуькнив гватӀа вирик, татайтӀа за вун икӀ хьурай лагьай. 12 кӀвал авай и лезги хуьре чпин гьалал зегьметдалди кьил хуьзвай инсанрин ацукьун-къарагъун акурла, зун абурун викӀегьвилелни сабурлувилел мягьтел хьанай. Гьа хуьр мадни рикӀе гьатна зи. И гъилера адан кьуьд акваз кӀан тир. Аниз гьам СтӀурай, гьамни Лацай 10 километрдин гзаф четин рехъ авайди чизвай заз. СтӀуриз 65, Лацуз 35 километрдин рехъ авайди фикирда кьуна, Лацай фин кьетӀна чна. И рехъ 10 йис вилик акъуднавайди я. Хуьруьз фин патал рухсат къачун герек я. Аниз гьар машиндивай физ тежердини малум я. Гьавиляй Мубариза вичин гьавал мад гъилера синагъдай акъудун кьетӀна. 20 йис инлай вилик зун Шагьдагъдин гирведал акьахдайла, чи КӀеретӀдиз рехъ къалурай Мевлуд Азизов чахъ галаз санал рекье гьатна. Вичихъ гьар хуьре, гьар убада ярар-дустар авай и итимдин марагълу ихтилатрихъ яб акализ-акализ рекье гьатна чун. Рагъ алай югъ тиртӀани, са шумуд югъ вилик къванвай жив цӀрана рекьера легьеяр арадиз гъанвайвиляй, машиндин чархар цӀуьдгъуьниз рекье акъатзавай. Авайвал лагьайтӀа, ихьтин рекье машин гьалун дуьз туш. Рекьер хъсандиз чизвачирбур хъуьтӀуьз инайди фин герек я. Капаш дагъдин эрчӀи пата машин акъвазарна, и кьил а кьил авачир зурба акунар сейр авун патал эвичӀзава чун. Жив алай кукӀушри, Гавдан дередин иервилери пагь атӀузва чи. Иниз, 2300 метрдин кьакьанвилиз, и чӀехи кӀанчӀини тӀаб акъуднавай романтикар вужар ятӀа лугьуз фагьумзава чна. Инал ацукьайла, чаз чун дагъларин синел алай лекь хьиз жезва. Са кьадар вахтундилай мад са тикни гуьгъуьна туна, ачух дуьзенлухдал экъечӀзава чун. А яргъай аквазвайди Яргъикек я. Силибир СтӀурин дегь яйлахрикай я. Ина гьамиша чубанрин пунаяр хьайиди я. Хуьре сад лагьай кӀвалер 200 йис инлай вилик эцигнай. Ина кьуьд гзаф мекьидиз алатзава. Гагь-гагь 1000 метр кьван жив къвазва. Температур 20 градус кьван агъуз аватзава. Райондихъ галаз вири алакъаяр атӀузвай чӀаварни жезва. Хтулар аватӀани, чеб гзаф жегьил аквазвай Натикь ва Мегьбубе Садироврин рикӀиз чими кӀвале чай хъвана, фу тӀуьна ихтилатрал илигайла, чаз ахваш хьана. Чи ихтилатрив Натикьрин къунши Регьим Шагьвердиевни эгечӀзава. Авайвал лагьайтӀа, Жуван хайи эллерал дуьшуьш хьана, абурухъ галаз са кап гьалал фу-нен заз дуьньядин багьалу ресторанра гузвай тӀуьн-хъунилай хуш я. Ахпа зун Мегьбубедихъ галаз санал хуьруьз акъатзава. Ина алай вахтунда 12 кӀваликай тек пудан гурмагъдай гум акъатзава. Амайбурун къулар туьхвенва. Са чӀавуз аялрин ванер алахьзавай кӀвалерин ракӀарар кӀеви яз акваз, зи рикӀ тӀар жезва. Ихьтин кӀвалерикай садаз гьахьзава чун. Им ни кӀвал я? Ина бубад кӀвал я чи. Зун ина сад куьчмиш хьанда. Шумуд йис вилик? 30 йис вилик. Ина гила яшамиш жезвайди авач ман, я? Яшамиш жезвайди авач. Стха Къубадиз куьч хьанва. Ингални гьакӀ амайди. Са чӀавуз бегьем кӀвал хьанайди я? Яшамиш ийидай зун хъсанди, азад ийидай. Шумуд аял тир чи? Чун кьуд. Къе кван тамашаян вуч аватӀа. Гьа, инаг тавди кӀвал. Эгь, къулай шартӀар авачир и хуьр гьелелиг пуд хизанди хуьзва. Четинвилериз килиг тавуна, абуру яргъи кикӀен экв туьхуьниз тазвач. Хипе ханвал авуна, чпин гьалал рузи къазанмишна, адакай кифет хкудун вуч ятӀа хъсандиз чизва абуруз. Гьалал хьурай чпиз. И къени сая инсанривай чара жезва чун. Заз чизва хьи, са мус ятӀани иниз зун мад гъилера илифда. Вучиз лагьайтӀа, вичин кьакьанрилай чӀехи Кавказдин кукӀушар, КцӀарин яргъал хуьрер, КцӀар вацӀни Самур вацӀ, Дагъустандин чилер гъапал алайди хьиз аквазвай и хуьре уьмуьр гьалзавайбуруз кьакьан руьгь вуч ятӀа хъсандиз чизва. Зун лагьайтӀа, датӀана ихьтин инсанрин геле ава.